Astagfirullah, apa sih, Nyak? Ngaget-ngagetin babe aja. Kagak ngeliat ini udah rapi begini, bukan mau kondangan. Lah, tumbenan ininya rapi bener, boto bener. Mau kondangan kemana? Lah, ono kondangan, kemarin kan diundang. Baru datang mah malu, be. Waduh lah, iya ya. Kemarin si Udin sama si Rika aja itu. Babe belum sempat kondangan itu. Babe lupa. Malu kayaknya kalau ketemu. Ntar Babe mau kondangan, ya udahlah. Kapan-kapan kalau ketemu Babe mau kondangan. Emang ini mau kondangan kemana lagi? Lah, ono kondangan si Alon kemarin, siapa namanya? Ya, tidak kondangan dulu ya. Ya lo kan udah rapi begini orang jadi. Udah yuk, buruan. Sana sana. Lah, tumbenannya nyuruh salin.